Khowai Hangkar Champahor PS bai khopjak Paschim Karangichhara Panchayat ni Muitulung kami o Bubagra bai twiduljak Tipra Motha ni TWF Primary Committee khachakha 51 eba bachisa khorokno twi. Aro nograi motom wngwi manjakha YTF Working President Prashmit Debbarma, YTF Secretary Taposh Debbarma, TWF 22nd President Binamala Debbarma, Central ni member Narendra Debbarma tei Tipra Motha ni sengkwrak rok aro kok sakha. TWF ni 22nd President Binamala Debbarma sakha, bwskangni paithak choba o thansa khe himnani bagwi tini kok chapmani yagulo committee khachakha hinwi. Kochubari hai jagao kaisa bwrwini committee khanani bagwi phaiwi manjak phaikha. Bubagrani twiphang bai tini TWF hinwi kaisa committee rijakmani bisingo tini oro primary committee kaisa khajakha. O committee o je je jani bar poja manairok jotono jani ja daityo palon khainai. Tai aboni bisingo chwng oro borok bai kaham hamya salaiwi jotono share khlaikha. Chini Bubagrani naharmung Greater Tipraland, o Tipraland demand, Greater Tipraland demand no twiwi chini bwrwirok strong babe tabuk, tam hinani chobao nokhornani bagwi jotono already, phainai 23 Bidhan Sabha o chwng kwbang vote o jiti rinani bagwi bwrwirokbo jotono chaitok lai tongo. Hambai. Bwswk jona khlai norok oro tini committee khlaikha? Tini oro khaito 11 jona main post khaito 11 jona bwrwirokno, tobo oro chwng borok kaham khai kwrak khai samung khainai, borok active borok naiwi no chwng 11 jona no committee gothon khlaikha. Aro tongo president, vice president, organizing secretary tei cashier khobwi. Tei aro tongo kwbangma no borok hwnkha khaito member hisabe tongo bwrwirok. Hai phano o 11 jona khai pura kaham khai naitolwi twi dulwi a bwrwirok bai samung tanglainai.